Capú brian óg ina chaptain oran an Chontae faoi séideag, agus ba chosú go raibh saol mór mai in andó. Cad a hála de Brian. Was cemliom nar a bhí sé bhbliana déag, dis tháinig me sé bháileo an obair, láhhain agus bhreathnaí mé go raibh cumann de friúil so thuimiid go dtí an doctor, agus dúirt siad go raibh glandular fever aige. Na bhí sé an sin leis, ní raibh sé abla a reisearscoil ar feadh 3 bhí. A chunig beiseacht agus thosaigh sé ag imirt péalúéis ach Couple seachna na dhé sin, tháinig na symptom céanna agus híl me sé go raibh an glandular fever aráis ach dúir sin doctor go raibh leukemia an sin. Nuair chuir siad nualta go raibh sé ag fáil bás, bhí me duine ag cíneadh agus ní raibh is agin go dé táimid dhéanú, ach dúir Brian tá mé beánis agus ba bhhailm má héala cachu. Agus sin an rud a rinte, thu sé go dtí an Facturlán le a chalíonn Claire agus thu Claire agus Brian go dtí an dósa léis sin na scoile le chéile agus bhain sé an Scéalta, ní raibh gréige ar bí ar an táim sin ach bhí sé dóchréide go raibh sé ag fáil bás, mar bhí sé ag éire agus ag spréon tamar fad. Go gcuirid in iad a bhrian óg bás a ail an 8 lá de bhí na saona 2008. Glach an common leis an chinú, go na rófií anam go common bhrian óig bailí stíl. We lost people that we loved, people like Charlene, people like Brian Oak McKeever. He's the true captain of this club. It should be him climbing these steps. He's the captain's captain. It wasn't to be. So instead we named our club after him, even though he was only 17 years old. That's the type of man that he was. And tonight, everybody will know his name and our club's name